Faafetai i le Atua i lenei afiafi. Faafetai i lou faamalosi mai i le tatou mafutaga. Leaga o taimi faapenei e le o ni taimi faigofie. Aemaise lava ua oo mai le taimi o taaloga. Amene. Leaga ou te iloa lava e a foi lele e manao e nofo e matamata taaloga, ia ua faasilisili lava le Atua. E pei e maualuga lena i lau vaai i le afiafi lenei. Amene. E faafetai atu ai i le tatou aiga lotu mo le tatou faamalosi mai i le tatou mafutaga. Ia o le a fuafua atu ai foi le tatou afiafi. Lea e le i afa i le 6, a. Ia e te alu atu lava e le i taitai taaloga. Amene. Ia, matamata lelei ai. Ia lelei. Ou te manao e sue mai lau Tusi Paia i le feagaiga tuai i le 2 le Samuelu la mataupu. 2 le Samuelu, 2 Samuel, 24, mataupu 24, chapter 24. Fuaiupu 18 seia oo i le fuaiupu e 25. E 2 le tusi o Samuelu, le mataupu e 24. O lona fuaiupu e 18, ia seia oo atu i le fuaiupu e 25. O i o le a faapena ona maua mai ai se tatou mataupu. Ae e faamamafaina na le i le fuaiupu lea 24. Ou te manao e faamamafa, e emphasize i le fuaiupu lena e 24. Fuaiupu lena e 24, ona fai atu lea, ona fai atu lea o le tupu iā Aruna. O Aruna le igoa o le tamaloa, aua lava, ou te faatau mai pea ia te oe le tau, ou te le fai taulaga iā Ieova lou Atua i taulaga maua fua. E faamamafaina na le fasi faitau na mulimuli, le leiga mulimuli lena o le fuaiupu 24, ou te le fai taulaga iā Ieova lou Atua i taulaga maua fua. O le autū lena o le tatou mataupu. Ou te le fai taulaga iā Ieova lou Atua i taulaga maua fua. Ia lelei. Ae manaia na tatou faitau faatasi mai i ai. Yeah, we are going to read i le afona le i le fuaiupu na 18, ia seia oo atu i le fuaiupu 25. Ia ona fai atu laia o se faamatalaga. E afona le, I will give you a background i le tala lea, ina ia tatou malamalama ai, ia na tatou mafai laia ona malamalama i le mea lea e tupu i le afona le ia i le palakalafa lea 18, fuaiupu 18 seia oo 25, a lea la tatou faitauina atu ai. Tatou faitau tasi mai faitau ia. Ona alu lea o Kato iā Tavita i lea aso, o fai mai ia te ia, i e maliu ai, mai e faia. Ua ifo atu ai le tupu. Amene. Ae alu i lau fale na e faitauina laia o le muamua le nofoaiga a Tupu e 21. O le mataupu atoa lena o lo o faamatala ai le tala lea. Let me just give you a little background lead up to this. E taunuu atu i le mea lea ua tupu i i pei ona tatou faalogologo atu i ai i lona fuaiupu e 18, ona alu ane ai lea o kato ia te ia. Ia e maliu ae ma e faia le fatafaitaulaga iā Ieova i le mea e soli ai saito a Aruna le saupese. Sa i ai le tulaga sa tupu i totonu o Isaraelu i le taimi lea ae le i vaeluaina le Malo. Tulai mai le tagata lea o Tavita. Ae faitau la i le muamua le nofoaiga a Tupu le mataupu e 21 le fuaiupu muamua, o lo o tau mai ai fai mai na faaosooso, na faaoso e Satani ia Tavita e na te faitauina le nuu. I have no idea po o le a le mea ua faaosooso ai e Satani Tavita e faitau le nuu o Isaraelu. Na tofia laia e le tagata lea o Tavita i le tagata no ia Ioapo. Tofia laia e Tavita Ioapo ma nisi o toeaiina e latou te o e faitau le nuu o Isaraelu. O lea faitau na misi ai le nuu le aiga o Levi ma le aiga o Peniamina. O le tulaga lea ua oo mai ai le toasa le Atua. Ua le fiafia ai le Atua i le tulaga lea. O i na mafua ai na oo mai mea tusa fai le Atua iā Kato, ua le tagata lea o Kato, o ia o le perofeta a Tavita, o le tagata vaai, o ia o le perofeta a Tavita. Fai le Atua iā Kato e alu e fai iā Tavita, e filifili mea tolu. O le mea muamua, o le oge o le nuu i le 3 tausaga, 3 masina e faatoilaloina ai o ia i luma o ona fili i le 3 o aso e oo mai ai mai i le nuu. Filifili la e Tavita le mea lona tolu, o le mai. Lea la e mafua mai ai, amata mai le tatou faitau i le fuaiupu e 18 seia oo i le 24. Vaavaai atu Tavita, o le mea matautia le mea lea ua i ai. Ua feoki tagata Isaraelu mai i fafo atu o le pa. Sa popole ai Tavita ma manatu Tavita i lona nuu. Tatalo Tavita i le Atua, tali mai le Atua. Fai le Atua iā Kato e alu e fai iā Tavita. E afe la i i le fale o le tagata lea. O le tagata lea e igoa ia ai Aruna. Ma ia e afe le mea o lo o soli ai le saito a le tagata lea o Aruna. E na te fau ai le fata faitaulaga. Lea la na afe ai le tagata lea o Tavita. Matua e tatou, e le osia taulaga i se isi lava mea. O taulaga i le vaitaimi lea, o lo o i ai fata faitaulaga ua faapitoa e osi ai taulaga i le Atua. O le fata faitaulaga lea na fausia le tagata o Mose, o lo o i ai le mea maualuga o Kipeona. O i sa i ai le ato laau ma le fata faitaulaga lea na agai atu ai le tagata lea o ai? O Tavita. Ua fai sina maomao tele o le mea lea o Kipeona, lea la na tatalo ai Tavita i le Atua se i alofa mai le Atua, se i taofi le oti lea ua amata ona oo atu i totonu o le aai o Ierusalema. Lea la na fai ai le Atua ia Kato e alu e fai ia Tavita, e afe ifo i le aiga lea o ai? O Aruna, i le mea e soli ai le seito o le tagata lea, e fau ai le fatafaitaulaga. Manatua le tatou, e le o i ai le ato laau i i i le mea lea. O le ato laau o le Atua, e la i o i le mea e igoa ia Kipeona. E i ai ma le fatafaitaulaga o lo o i ai, e osi ai taulaga i le Atua. O le fata lena na fausia e le tagata le o Mose. Amene. E, e manaia le agaga o le tagata lea o Tavita. E foliga mai o lea ua tu nei Tavita i le va o tagata feoti ma tagata feola. Leaga o lea ua vaavaai atu Tavita, o le mea ese le mea lea. A le vave ona fai ai se filifiliga ma se tulaga i ai, o le a leai ma se isi i totonu o le aai o Ierusalema e toe ola. O le a faaumatia. O i ina la e a foi na le e maua mai ai le tatou lauga i le afiafi lenei. A, lea na tatou faitauina. E alu atu le tagata lea o Tavita fai atu le tagata lea o Aruna. Fai mai Aruna, ia e avatu uma nei mea e fai ai le taulaga. Avatu ma le fanua, avatu ma povi, avatu ma mea ia e faapena ona faamau ai povi mo, mo, mo laau. Aua o laau ia e fai, e fai ai le a foi le, i le, i le, i le afi. Ae manaia le tau le agaga o le tagata lea o Tavita. Pei la na tatou i ai i le afiafi lenei, i le faaupuga a Tavita, Ou te le fai taulaga iā Ieova lou Atua i taulaga mauafua. Lea na tatou faitau ai, fai mai, na faatau e Tavita mea uma ia e fai ai le taulaga, na faatau ma le tagata lea Aruna. Aga o se isi o tatou, le avanoa tonu lava lea e sefe ai le tupe, ae faaaoga foi sia mea maua fua. Se sii mai lima le tagata e fiafia i mea maua fua. Leai ma se isi. Amene. Ae vaai la le agaga o le tagata lea o Tavita, pe na fai, ana o se isi faapea, ia tuu ia tupe. Lea ua maua le avanoa e aumai fua ai mea ia. Ae le faapena le agaga o le tagata o Tavita. Amene. O i la lea la tatou talanoa i ai i mea na le lua lava. Lua nai mea ia ou te manao e tufa atu i ma oe. Ia na e alu la i lou fale, vaai le faigofie tele o le tatou lauga. Amene. O i na fanau mai ai manatu e lua, e manao e tufa atu ia te oe, pei o le tatou tatou lauga, ou te le fai taulaga iā Ieova lou Atua i taulaga mauafua. Amene. Manaia. O le o le mea lea na fai e Tavita. O le taulaga lea na fai e Tavita, ma na mea ia na fai. O i na faailoa mai ai le attitude o le tagata o Tavita e faatatau i taulaga. His attitude. Ah, o le attitude o le tagata. E faataua iā Tavita le taulaga. Amene. O se mea, o le mea lea le agaga o le tagata Tavita, there's something that belongs to him that he's going to give it to sacrifice. Ah, o se mea, it belongs to him, but he's going to give it to the Lord. O se mea a ia, ua ia foaina mo le Atua. Amene. O se agaga, and it really inspired me, i le tagata lea o Tavita. I lana sacrifice le fai. A pe no fai atu ana o se isi faapea ia magaia foi lea mea mo fua, ave ai le tatou taulaga i le Alii. Ae leai, na faatau e Tavita mea ia e fai ai le taulaga i le tagata lea o ai? Arona. Le gata na faatau le fanua, faatau le povi, ia faatau foi ma mea ia e fai ai le, i le afi. Ah. O i la i le mea lea, aua o le taulaga lea na fai e Tavita, na mu. O i lana filifili e Tavita, na fai ai Tavita i lona atalii o Solomona, o i tonu lava e fau ai le malumalu. Aisea? Leaga lea ua iloa e Tavita, ua tali mai le Atua, ua mu le taulaga, o i o le fale o Ieova. Amene. So o se mea lava e te faia ma lou loto atoa, te foai ona o se mea a oe e tau ai oe i le Atua, e mu, e manuia, e faamanuia le Atua ia te oe. O le, o le mea fiafia lena ia tatou. We give something that belongs to us. Faapena foi le tagata e faigaluega. Ke faigaluega e afu tigaina le galuega, but when you give your tithe, you give because it belongs to you. E ke fiafia gaue e foaiga se mea mai ia te oe i le Atua. Amene. O le mea lena lea e maua mai ai i le tulaga lea. I le tagata o Tavita, he reveals his attitude. His attitude. He has a good attitude. Ah, fiafia e foai le Atua. Aua le, aua le, aua tatou i le isi taimi pei e faanoanoa, pei a, pei a tele le foai, pei ua alu atu ai ma lou loto. Ah, pei ua fofoe atu lou, le pau o lou tino. Ah. A o le mea mitamita ai, what belongs to you, lea ua e faailoa ai lou alofa i le Atua lea e te auauna i ai. Aua e te le fai taulaga ia te au, na e te fai taulaga i le Atua i lou foai. That is worship. You worship. Leaga o taulaga mea ia e fai. Giving is part of worship. You worship what belongs to you. What's in your heart. Amene. E ke le mafai ona e kapuai i le Atua pe afai e le o oe se tagata fiafia e kapuai. You kapuai i le Atua. Why? Because your heart, you want to worship something, you want to give praise to the Lord. Praise the name of Jesus. E leaga o le ese mea tauagauga le, le viiga o le Atua. Leai o le mea flow mai ia te oe. It runs like rivers of water. E tafe mai totonu ia te oe, e viiga le faamanu i le Atua. What belongs to you? Say, God, I give you my praise. It comes from you. This is your attitude. Amene. Ave ai, ave ai lou viiga i le Alii. E le gata i lou foai, e le gata i le gā, a o lou viiga i le Atua. Manaia le agaga o le tagata Tavita. Na te manao lava se mea e tau ai lona igoa. Amene. A faamanuia le Atua, faamanuia le Atua ia te ia, ae aua ne i faamanuia le Atua ia ai? Ia Aruna. If there's any blessings, it's going to fall on him. Not anybody else, but him. Amene. O le mafuaaga lea na faatau mai ai e le tagata lea, e alii e le tamaloa lea Aruna. Amene. Se attitude o le tagata. Ia lelei. Ah. Faataua ia te ia le taulaga. Amene. E aga ai ke iloa. Afai lau taulaga pei o la, pei o le a mafo'i atu ai le isi vaega o lou, o lou fakafaka. Ia oso mai ma le, ma le tama ngā kaupe lou kua mai, ai ki ngā inga ia faafefea la le mea la, la fai ai ma uku ai kesi i le la vaiaso ma, a kele i o ia mea, a. But you give something that belongs to you. Ah. Amene. Ia lelei. Tai le Atua, lea la uma le tatou lauga. Mea lona lua, it revealed what's in the heart of David. Wala o le mea lea na faailoa, i faailoa ai le mea na i le loto o le tagata. Ah. What's in your heart? Leaga e faaeteete tatou i mea ia tatou te faia aua e iloa ai o tatou loto. Ah. Fai mai le Tusi Paia o le mea o i ai le oa o lo o i ai ma le a? Ma le loto. Where your treasure is, that's where your heart is. Amene. Afai a mea ngai lou loko, ngā ke fai ai au kaulanga, ia pauanga. Ah. Amene. Ia le loto o le tagata. Ah. O a mai oe nei afiafi. Leaga leai lava se mea e le faaalia, e faaalia uma lava mea uma i mea ia tatou te faia i fafo. Amene. Faailoa ai le loto o le tagata. Faataua ia Tavita. Amene. Mea lea le tagata e le pulea le kupe. Fai mai Tusi Paia, the love of money is the root of all evil. E lelei le kupe. A leaga pe a pule le kupe ia kākou. Amene. Ia ma o se isi tagata pe o fai atu. Ia la ave ngā whaakau mai lo mau fua mai. A i e loa ai le loko o le tagata, e le pule, e le pule aulo ma mea ia e maua e ia a i lona loko. Na pule ai Tavita. Whakau mai Tavita ia Aruna le mea ia e fai i le taulaga. Amen. E le Mea na a e fai ai se taulaga i le Atua. Fai ma lou loto atoa, fai ma lou fiafia. Get excited. Amene. Fiafia te fai taulaga i le Atua. Ua iloa e faamanuia le Atua ia te oe. Ah, e lelei. Tai le Atua. Ia. Ai e faamalosi, faamalosi ai i tatou aiga loto. E manaia le uiga o le tagata o Tavita. Ah, e manaia le uiga o le tagata o Tavita, fai mai Tavita, pei o le matua o le tatou mataupu i le afiafi nei. Fai mai ou te le fai taulaga iā Ieova lou Atua i taulaga mauafua. Amene. Ioe, le isi e sau lava i le lotu e leai se taulaga. Hello? Amene. E le galo le McDonald ia ma le faakauga o seevae ma ae galo le taulaga. Amene. Ia lelei. E fiafia e fai taulaga i le Atua. Faamanuia ai le Atua ia te oe. Amene ma lou aiga. Faafetai Iesu.